Við, og með okkur á ég við, okkur öll, allar manneskjur, allt fólk, við búum í rosalega klikkuðum, skrítnum heimi. Þá er ekki endilega við það að mann kynni allt sér rosalega skrítið og klikkað þótt að vissulega það sé líka tilfellið. Já, við að heimurun sem við búum í, jörðin sem við byggjum og eðlisfræði lögmólinn sem stjórna því hvernig hlutin er virka, eru galin. Það eru stjórnugalin og því betur sem maður fer ofan í eitthvað svona grundvallaratriði í vísindum, maður fer alveg niður í kjarnan, þá hætta reglunar að make a sense. Það verða vægast sagt skrýtnar. Ég hugsa að flest fólk sé ekkit vúðala mikið að velta því fyrir sér dagstaglega nákvæmlega hversu klíkaðar basic reglunar eru en mér þykir alltaf væntum að fá að tala við fólk sem hefur kynnt sér það aðeins og þú þarf ekkit endilega að kynna sér það mikið, bara nógu mikið til að vita að reglunar eru snældu galnar vegna þess að í því fælst mjög mikilvæður punktur. Heimurinn er ekki gerður til þess að við skiljum hann. Við vorum ekki sett hér á jörðina, hvort sem það var að þróna eða einhverju öðru sem að fólk geti trúað á, til þess að skilja heiminn eins og hann er. Og þetta er mjög mikilvæður punktur en þess að hann setur okkur í mjög kjánalega stöðu Hálf vondræðarlega reyndar út frá vísindarlega sjónamiði, en það er jú þess vegna sem að vísindarlega aðferð er best. Það er vegna þess að hún setur okkur í hlutverk áhorfandans en ekki hönnuðarins. Við ákveðum ekki hvernig reglurnar séu. Við getum reynd okkar besta til að skilja þær og nýta þær til að þess að gera eitthvað nýtt búið til búið betri eldflögar eða flúturkar í internet eða hvaðeina, en við ráðum því ekki hvernig það er virka. Það er önnur mjög mikilvæg afleðinga því átt að sjá því að heimilins er skrítinn og hann er sá að við þurfum að vera viðbúinn því að lesa eitthvað eða reyna að skilja eitthvað eða reyna að trúa einhverju sem í fyrstu og hjapil mjög lengi villist vera bull villist vera þvæla og ég segi stundum um, um skamtafræðina og, og skrytnu lögmálinn þar þau verði ekkit mikið skrytnari heldur en þau sem finnast þar þetta sé alltaf mann helbjörðvætingur en vandinu sá að hann virkar hann virkar til að þess að búa til tölfur hann virskar til þess að búa til neónljós og síma og uh, hreyfiskinnjara og, og myndavélar, digitalmyndavélari í það minnsta, stafrænar. Og basically allt svona sem að manni finnst vera hálf galdralegt við nútíma tekni, allt sem að mann myndi senda kannski 200 áraftur í tíman og fólk myndi raunvörulega trúa að væru galdrar, mest af þessu er tilkomið vegna þess að við skiljum núna eða getum allavega formgjert og leikið okkur með og notað lögmál sem eru algjörlega patendlí fáránleg algjörlega fáránleg og ég vísa bara á interneti góða ef fólk trúið mér ekki með það fletti bara upp skamtafræði eða vennsku quantum mechanics eða quantum physics er henda rosa mikið að byllja í kringum það líka eðlilega vegna þess að þegar eitthvað er erfitt að skilja þá er auðvelt að bylla í kringum það Higgar ekki við að nýta tækifæri til að bylla hvena sem það vil, hvena sem það getur. En þá fyrir við yfir í hitt sem er líka svo mikilvægt sem er það að ef við ætlum að fara að skilja hlutti eins og þau raunverulega eru þá þurfum við að geta skilið byll. Við þurfum að geta skilið eitthvað sem er kæftæði, sem er ræmt. Við þurfum að sjá hvað meikar ekki sens og við þurfum að sjá hvað getur meika sens, jáfnveg þótt að það vilist ekki fyrstu sinn meika sens. Ég vona það mikið sens. Nú eftir er ég verið í stjórnmálin. Mér finnst þetta að vera mjög mikilvægur punktur í politíkinn í dag. Ég hef áða til að hlusta á útvarpsráð sem heitir útvarpsaga sem er kannski ekki alveg hefðbundin fjölmið til þeim skilningi að þau eru ekki með fréttir en þau eru með mikið að tala þáttum og, og þau tala mikið bæði fólki sem að rekur stöðina og, og, og síðan fólk sem ringir inn og talar við þáttastjórnindur og á mörgu leiti ágett að hafa svona útarfsrás en það sem ég hef tekið eftir við að hlusta á hana er að það er óbúslega mikið af fullurðingum sem að einhvern veginn vilast ekki alveg gera ráð fyrir þessu að heimurinn er ekki alveg svona einfaldur hlutinir er ekki svona augljóslega eins og þeir líti út fyrir að vera hlutinir er aðeins flóknari, reglunar eru skrítnari heldur enn svo að það sé að setja þetta upp í, í, í þetta einfalda form sem ég sé svo oft á þeirri út af sráðs og reyndar víðar í, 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 í umræðinni sem er svona stundum kölluð populísk en vel að minnst. Ég var hlusta út af sögum daginn og, og ég, ég, ég stilti nára á sína í miðjan þáttan að ég veit ekki alveg hverju voru að tala þarna en, en þau voru að tala um glóbalisma. Og þetta er hugtak sem ég hafi á þeim tíma aldrei flett upp og áttam ekki alveg hvað það þýða en, en þau voru að tala um það að þessi og hinn var í globalisti og rauði krossin var í núna orðinni. Globalistar þóttir hafi ekki verið það í gamna daga og þvíum líkt og, og, hérna, og eftir að hafa, og svo hlusta ég aðeins inn og ég fór áttam að því, já ok, þau eru að tala um fólk sem að aðhyllist frálsviðskipti, frálsarferðir, basically, frá mínu sjónamiði, frelsi almennt. Það er vist globalistar. Allavega fekk ég það mjög stert á tilfinninguna að ég ætti að vera einn af þessum svokullu globalistum án þess þó að hafa nokkuð tíman kallað með slíkan og, og vita ekkit hvað ég að fylgja því. Þannig að ég flettið upp á internetinu góða, hvað globalismi væri og þetta er vist hugtak sem ég notaði í, í stjórnmála fræði en er einnig nótuð af svokullum populískum uh, hópum eða populískum ungum samfélagsins sem er annað hugtak sem að ég á pínu erfitt með og me en þegar ég fór að velta þess fyrir mér þessum með glóbalismál sko, ég fæ ekki betur séðan að ég er að vera glóbalisti ég finnst frælsið gott frælsið er gott það er, það er eitt af því mikilvægast að ég heiminum það er alveg uppið með því að lifa af finnst mér frælsið mitt og, og, og hvort ég lifi af sjálfur það er alveg að söpum stað sko, svona í mikilvægi fyrir mér ég er ekkert vissum að ég myndi vilja að lifa ofrjáls ég er ekki v Þessi betu fyrir ekki þurft að, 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 hérna, að lifa mjög ofrjáls en, en, en allavega er það svona, hvað mér að segja, er eða varla í öðru sæti hjá mér, það er næstum því í þyrsta sæti hjá mér, það er næstum því á undan lífi, það er vissulega ekki neðan í öðru sæti og það félur ég sér á hvernig hluti, það þýðir að ég vil að fólk geti tala saman millir landamæra frjálst. Ég vil geta átt samtöl við einhvern í Kína ef ég vil og mér finnst það ekki bara allt í lægi, mér finnst bara mjög mikilvægt að geta það og allt sem stendur í vegi fyrir því finnst mér vera slæmt. Og ég býst við að þetta hljóti að vera einhvers konar glóbalismi. En af hverju að stoppa þar? Mér finnst líka að fólk eiga mega að flytja á milli landan og það er ekki endilega raunhæft að allir megi bara alltaf fara hvert sem þeir vilja, það er ekki endilega raunhæft vegna þess að stjórnmálakerfin eru missjöfn og aðstæður eru missjöfnar og alls konar þannig, en í prinsipinu finnst mér rúsalega skrítið að fólki finnist að gott að hafa landamæri. Þau eru yll nöðsinn í eðlisínu, þau eru svona svolítið eins og að ef þú gætir ekki ringt í viðninni Kína, eða þú getur ekki hringt í vinnin í Brasilíu eða hvar sem er, vegna þess að það væri einhver annar búin ákvæðið, nei, þú mátti ekki tala við þennan vinn þinn þar að því bara eða til að vernda menninguna eða hvað eina Nú, auðvitað snýst umræðan um glóbalisman kannski í dag, fyrst og fremst, einmitt um ferðafrölsir vegna þess að það er jú um, Það er jú hérna farenda krísa í Evrópu og, og, og viðar og fólk að ferðast mjög mikið núna kannski ekki vegna þess að það vill það heldur vegna þess að þarf þess og svo sínist kverjum uh, sitt um það. En mér finnst ránt að taka ferðafrelsið eins og það sé einhvern veginn í eðli sínu slæmt upp nefna alla glóbalista sem aðhyllast frelsi yfir höfuð og lóta þar við við setja en hérna komum við inn mitt inn á það sem við erum að tala um áðan ég skil þetta ekki alveg ég skil ekki alveg hvernig fólki getur fundist þetta hvernig getur þér fundist einhverjum þannig úti að maður er ekki getur að tala við þann sem mann sínist hvernig getur þér fundist að maður er ekki að geta að ferðast þángað sem mann er sínist nema af eitthvað svona praktískum nöðsynja ástæðum sem eru margar og ég get alveg skilið en, en þær eru yllar einmjörn ætti samt að vera sem fyrir álsastuður, er það ekki? Í mínum skilningi eða, eða mínum takmarkaðskilningi og húttakinn og þá hlýtur það að vera glóbalismi Þannig að ég gerði það sem að ég gerir stundum þegar ég skil ekki eitthvað ég fór að pæla í því, fór að pæla eins meira í því og ég, ég held að ég ég er mjög svona tilgáttu, mjög svona hugmynd ég get ekki talað fyrir þetta fólk sem að hvers or ég held að þegar þetta ágeta fólk sem að stundum er kallað populístar mér um það síðan eins og ég sagði þegar það segir glóbalismi þá er það ekki endil að tala um alltjóða hyggju eins og ég skilana eða frelsi eins og ég skilðað heldur heims yfirráð endir þjóðríkisins sem hluta af því markmiði að einhvers þar sé hópur af fólki Lítill hópur, vænti ég, sem vilja taka yfir allan heiminn og á fyrsta skrifi þar sé að samin allan heiminn í einhvers konar eitt land, eitt ríki, væntala með einum leiðtoga og öllum því, öllum þeimdjas. Og ef ég sett máluðið þannig, þá skiljaðis betur hvernig einhver gæti verið hrættur við það. Sjálfsagt var ég einhver tíma hrættur við það sjálfur, en aftur heiminn er ekki þetta einfaldur og fólk er ekki svona samtakað. <laughs> Putin og Trump eru kannski rosa góður vinir en almennt þá eru Rúsland og Bandaríkin ekki að fara að verða sammála um það hvernig að stjórna heiminum með öðrum orðum að fullta samkern í þeim bransa og það er, er enginn engin, engin samhugur um það hvernig ætti að stjórna öllum heiminum. Það er enginn samhugur um það. Nú ef það myndi mynda samhugur um það, hvernig myndu við vilja sjá þann samhug? væntanlega, ef við hérna í hennu svokallaða vestri, það er að segja í frálslindum líðræðisríkjum eins og þau eru stundum líka kölluð, sem er reyndað mjög sefnilega frálslind og mjög sefnilega líðræðislega og mjög sefnilega vestran, þaðfærið, að þá myndu við vilja hafa heiminn eins líðræðislegan og frálssonum mögulegt er. Og ég heg að það þurfingin heimsifir á til þess að ná þeim markmiðum, og það er ekkit eitt stjórnandið vörðlum heiminum við þurfum bara að hitla staukildi og vilja hafa sem mest frelsi og vilja hafa sem mest líðræði ég fæ ekki betur séð en að það dugi í raun og veru og að því gefnu að það séu gildin sem séu að spreðast út um á matlan heim, að þá sé það gott en það er ekki heimsifir á það það er bara sigur á hvernig að góður að gilda og aðeins yfir í hitt hugtækið sem er populismi, sem er annað hugtæk sem ég hef alltaf ótt bínu erfitt með ég hugsi að ég var oft kallað sjálf með populista einhvern tíman í gamlanda að þannig að aðurinn umræðanum hann varð svona mikil og, og þessir hópar sem að nú til dags eru kallaðið populista voru farin að vera kallaðið slíkir vegna þess að á einn hátt þá er hægt að lýta á populisma sem einhvers konar fúkirði yfir líðræðishyggju fúkir yfir það að stjórnmálamæður vilji gera það sem að fólki í landunum vil right og ákveðin hátt áskiljið það svona með í þeim skilningi að ég aðhyllist beint líðræði, mér finnst að fólkið sem verður fyrir ákverðunum eigi rétt á því að taka þátt í þeim ákverðunum upp á því marki sem að er skinsamlegt og líðræðislegt og líðræði er ekki innfallega það að allir kjósi um allt meðan í mann það þarf að vera prósess, það þarf að vera formlegt það formið skiptir máli, það skiptir máli að fólk viti að hverju það gangi það skiptir máli að það viti hvernig það eigi að hafa aðgangað ákvörnartöku, það að skiptir máli að því að fyrirfram ákveði hvað nýðustan þýðir ekkit að þessu tilfelli til dæmis í brexit, meðin í mann mér finnst það ekki mjög líðræðislegt sem þar gerðist vegna þess að það var ekki, það var, fólk vissi ekki hvað var að kjósum útur í ESB eða inni eða vera áframin í ESB sko, alveg ágætt eflust sjóna með begja megin en ef þú veist ekki hvað það er ef þú þekkir ekki afleðingarnar að því sem úrta ákveða, þá leggir til að ákverunavaltið sé mjög skert og við sjáum bröldið núna í kringum brexit núna eða ofra samningu við ESB eða ekki samningu við ESB hvena voru kjósundir spurður út í þetta þeir voru ekkert spurður út í þetta þannig að það fylgdi ekki spurtingun þannig að spurtingin var óskýr og hún var óskýr, en hún var ekki formleg það var skoðanakönnun þegar allt kemtur aðls að ég vil að beintlýðra að það sé formleg, það sé skýrt hverjar afleðingarna séu, hérna er frumvarp það er þetta og þetta og þetta, og þetta sem stendur í því frumvarp ef þú segir já, þá verður þetta að lögum ef þú segir nei, þ Og sömulegs átt að vita fyrirfram hvernig þú er að fá að taka þátt í ákverðuna ferðlinu. Ég meina, ferðu með 5.000 eða 10.000 undirskillir til fórsetta og byður hann góðfúslega um að hafna því að samtíkja lög eða, eða hvað, ég meina, kemstu nógu mikið í frettirnar eða skrifa nógu mikla greinar eða gera fólk nógu reitt. Kanski átt að vera með nógu stór mótmæli eða eitthvað þýmlík til þess að fá að greiða atkvæði um eitthvað tilteki mál En að þú veist það ekki fyrirfram að þá leggir til að réttur þinn til að taka ákverðununa sé skertur. Þetta þarf að vera skýrt. Þessin er príðilega laust meðan ég mann í frumarpi stjórnlega ráðsók afleitum skjölum. Þar sem er hvið á um að 10% kjósenda geti kallað eftir bindandi þjóðræðkvæð greiðslu um mál sem alþingi hefur samþygt Þá liggur fyrir tilagan hver hún er, hvað jáið þýður, hvað neið þýður, það liggur fyrir hversu margar undirskriftir þurfað að vera. Það þýrft að setja lög til að skýra hvernig skildið sapna þeim saman og skila þeim inn og allt það. Þá er það formlegt og skýrt og þá er það líðræðislegt. Mér finnst það ekki líðræðislegt að hoppa upp á kassa og æpa yfir fólki eitthvað sem er vinsælt til þess að upphefja sjálfa sig eða einhverja tiltekna hugmynd. Mér finnst ekki að þetta endilega er eitthvað rosalega slæmt við það, ég minna það er ekki eitt og sér eitthvað slæmt við það að fólk upphefja sjátt sig eða hvað það er einhverjar hugmyndir, en mér finnst ekki að það er að vera leiðin til þess að stjórna landi eða að setja lög. Mér finnst að það er ekki nú formlegt, það er ekki hjátt aðgengi að slíkum aðferðum. Þannig að ef populismi snýst bara um það að höfða til vinsælda, reyna að segja það sem að a þá er ekki viðsum að það sé gott fyrirbæri. En uh, beint líðræði, klárlega, alla leið og ekkert mál, enda mjög einföld og hóvær og, og, og sjálfsögð hugmynda mínu mati. Meirum það síðar, ger ég ráð fyrir. En svona ný, ný, nýlega, þá, þá hefur húttakið populismi verið svolítið skilgrind á ákveðin hátt og ég flettiði þessu upp, þessu ágættu húttæki og það virðist ekki vera til neginn einhver svona skýr skilgrinning sem allir eru sammála um. Fólk er með mér sérnar skilgrinningar á því eins og mörgum ismum en um, það sem að virðist vera átt við núna þegar við erum að tala um populíska hreyfingar eins og íslensku þjóðfylkinguna og stundum er miðflokkur en kallar populískur og, og Trump og Herth Wilders og, og hérna og sáhópur það það krú, eða hvað við um að kalla það ágetta fólk já, það er mjög sjálflega ágetta fólk reyndar um, það sem er átt við þá er yfirleitt hlutunum er sett set upp á hverjum hát það er þú það er, það er hérna það er pöpullin það er almenningur, það er alþýðan annarsvegar og síðan elita einhvers konar hinsvegar nú er allur gangur á því hvernig fólk skilgrinni síðan þess að aldíðu og elitina. En það sem að ég sé, sameinlegt með Trump, miðfloknum, Íslusku þjóðfylgingunni, Hirt Wilders og, og, og öllum því, öllum, öllum þeim komur að segja, þeim öllum, öllum <hæmur> er að þau setja hlutinu alltaf upp í anstæðingat, alltaf góður kall og vondur kall annar sem ég teki eftir er að hlutir snúast að því að verist miklu meira um húrekki og, og festu og, og, og svoliðis og styrk miklu frekar heldur en það að kannski hafa rétt fyrir sér eða e, presentera staðrindina rétt eða eitthvað þýmlíkt það er alveg sérstaklega mikil skortur á akademískri nálgun í allir þeirri pólitík finnst með reyndar það finnst mér oft vera bara beigninnes andstík á akademískri hugsun innan þessara sumra þessara reyfinga, þetta er náttúrulega ekki allt eins, ég minna, miðflokkurinn er ekki alveg Donald Trump, sko en svona, þetta, er, þetta er fílingur sem ég fæ að þeim allavega og selð ekki dýrar það. Okay? en það um, en það er samt alveg hluti af stjórnmálum eins og við höfum þekkt þau í raunum að vera alltaf það hefur aldrei verið mjög akademísk nálgum gagvart stjórnmálum það hefur alltaf verið eitthvað neins, þannig að stóri sterkir kallin, hann fyrir upp á Þóla ekki hvernig það fari illa með ykkur og ég get bjargað ykkur. Þið getu það ekki, en þess að það er elítan þann úti, það er vonda fólkið. Og það er að kúa ykkur, en ég hef hugra ekki og ég hef styrkinn til þess að klástu þessa elítu fyrir ykkur allt í þunna. Þetta er náttúrulega klassísk, svona að ræða í stjórnbálasugunum, ekki er áþfyrir og er hægt að líta ansi mikið bæði til minstri og hægri þegar kemur að því og miðjuna reyndar, Ég held ekki að þetta sé einskórað við hægri eða vinstri eða miðjuna eða einu sinni fólk sem hafnar skalanum. Ég held bara að þetta sé eitthvað sem er kannski óhjókvamilar sluti af pólitík, en mér finnst ekki mig að vera of mikið af þessu. Pólitík má ekki fara að snúast bara um þetta í það minnsta. Það líður að þið sem er hugssjón fyrir mér snýst ekki um þetta að finna einhvern ofbúsla sterkann og hugurökkann leiðtoga sem ætlar að hjálpa mér að sigrast á ofinnum mínum það, finnst, það er ekki það sem ég hugsa þegar ég hugsa um líðræði þegar ég hugsa um líðræðis hugsununa þá hugsa ég með mér vel raukstuttar, vel rannsakaðar ákvaranir sem eru teknar yfirvegat af fullta fólki sem nýtir hvort annað til þess að komast það réttir í nýðstöðu það er svona allavega sem er réttast í nýðstöðu og þetta er ekkit alltaf réttið á raung nýðstöða en það er hægt að reyna að búti þerli sem að nálgast hann allavega meira en aðrar og það er alltaf leiðtokan gegn elitunni sé ég ekki sem neina lausna á því ég fattar ekki hvernig það kerfi ef við komum að kalla það það á einhvern veginn að leiða samfélag í betri átt Þá eru komið sterka hugurakka leðtöðan, svo er hann orðið leðtöður og kegða búið að sparka út elitinu og hvað svo? Nú allar góðu hugumundinu er hans, auðvitað. Og hver er þá orðin og elitan? Hæ? Þetta er svolítið sem að fyrir í, í tauganrami við, við húttekki í populísma eins og það er átt við allavega nú til dags. En svo kannski heyrist og þá er ekki allveg með öllessi húttekka á hreinu ef, ef nokkur dyrra. Ég ætla að hætta mér henn úti í þriðja sem að ég ætla að leifa mér að kalla nasjónalisma, ekki þjóðurnishyggju, heldur nasjónalisma. Og ástagan fyrir því að ég vil nota það orð er vegna þess að þjóðurnishygja er eiginlega pínu frátekið, finnst mér, fyrir það sem að ég ætla að fjalla um allavega. Og menn í mann, mér finnst um öll þessu orð, mér finnst ekkert þetta að vera þannig að við getum einfalla að skrifa niður á blad svona er populismið, svona er globalismið, svona er nationalismið. Þannig að ég er að nota öll þessu hugtök svona, hvað maður að segja, óskýrt, laust. Jákveðinu þóku. Mér sjálfum ekki laust nákvæmlega hvað þessu hugtök þýða og ég veit bara að fólk er með það misjapna sín á þessu hugtök að þau verða alltaf óskýr í umræðinni það, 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 það líkur í eðlið þess að við séum ekki sammólan um það hvað þessi orð þýða. Þannig að núna allir nota að húttækið nasjonalismi í ákveðinu þóku. Bara leiði mér aðeins að, hérna, að koma sér frá mér Það eru nokkra leir til þess að lýta á nasjonalisma. <kling> Eitt af því er að, að lýta það sem þjóðverðnins hyggjum. Eitthvað sem ég hyggað fæstir Íslandingar hefðu mikið út á að setja vegna þess að Íslandingar eru alveg óbúslega miklir þjóðarinnisinnar og hafa verið lengi mjög lengi um, og kemur í raun og veru út frá því að við verðum sjálfstæð frá Danmörku og ægila ánað með það að fá ráða okkar eigin málum sem er gríðalega mikilvægur réttur. Ég held að það sé ekkit mikill ágrinningur um það á Íslandi, fólk svona djókar með að stundum að við hefðum aldrei átt að fara frá Danmörku ég er ekkit við sem að mjög mörgum sé alvaran með því vísand allavega ekki ég, við finnst æðislegt að við séum, og, og sjálfsagt að við séum sjálfstæð þjóð og á þann hát er ég nasjonalisti, held ég kannski en síðan er aðra leðir til að til að sjá það og það er kannski þegar þjó Það að vera íslendingur er farað að skipta meira máli heldur en einhver önnur svona grunn gildi eins og tildæmis frelsi eða líf eða líðræði. Og mér er stálega þess að verður þetta að velta fyrir sér, ef, ef við fengjum valið, <laughs> þetta er, er kalltæðin í þessari spurningu, en ef við fengjum valið um að vera sjálfstækt ríki, En ófrjálst, eða ósjálfstættiríki ófrjálst, hvort myndir fólk velja? Hvað myndir íslenska þjóðin velja? Og viti hvað, ég er ekki alveg viss. Ég hugsa það að færa eftir því hvaða frelsi við verum að tala um, íslendingar að mínum að þið eru almennt ekkit voða mikið fyrir frelsi, það er svona umbyrðaða. Uh, láta sig hafa það að fólk sé frjálst til að gera hluti sem að flestum finnst í lægi það er eiginlega þannig meira sé að samkynnið og kvennréttindu er einhvern veginn svona réttindi sem komur fram þegar samfélagi hafa búið að velta svo fóðalega mikið fyrir sér og, og, og leggja þetta allir á borðin og, og svona, og, svona góðfúslega samþykja það að samfélagi skildur nú umbera það að samkynniðir skildur vera hluti af þessu samfélagi líka og konur og þetta ímislegt eft allt fólk veit sem að hefur komið náldinni en en uh, það sko þegar maður hugsa um þjóðverðnis hyggju á borð við það sem að kannski uh, gerðist á fyrir hljóta 20. aldar í Þískalandi, ekki endilega það sem flestir íslendingar myndu kenna sér við eða kæra sig um að vera kendir við eðlilega En það var klárlega þjóðurinnisíkja, þá klárlega nasjónalismi í sinu grófustu og, og, og myrkustu mynd. Ég hugsa svona að það skásta sem við höfum hérna á Íslandi til þess að lýsa rótunum eða grunnunum að slíkum nasjónalisma við stundum kallað þjóðremba sem er kannski veitnátt einhvers konar fúkir yfir þjóðröndins heikju, það má vera en þjóðremba er svona er fólk svona gerir mikið úr því ég er í stöldingur og er þess að mikilvægur og merkilegur en einhver annar og minnst það ekki mjög harkalegt orð, minnst það virka svona, svona svo karlremba eða kvennremba, þetta er svona ég veit það ekki, maður myndi ekkit endilega nenn að, að, að hérna útúða einhverjum sem að sínir þjóðrembu á ofinbjörnum vettvangi þetta er svona löstur löstur myndi ég segja, frekar heldur en heldur en eitthvað ægileg synd sko með því að svona kannski svona kjánaskapur eða frekja, maður nefnir að geta eða eitthvað svakalug púður í að díla við frekju og kjánaskap í fólki eða þjóðrömbu það er alltið lægi að fólk síðu smá þjóðrömbur, það er alltið lægi skriðið en það er náttúrulega ekki lægi þegar þeir fara hann að ganga á grundvallar réttindin sem við ættum auðvitað líka að vera sammála um hvað hvert þau eru fólki og fórna ef það er einhverjir sjálfstilladar nasjónalistar eða sjálfstilladar þjóðrembur að hlusta þá þá fyrst mér líklegt að þið á geta fólk hafið verið kallað rasistar einhver tíma og rasist mér líka svona hugtak sem að er eins og eiginlega allir, allir ismar erfitt eitthvað meina að segja nákvæmlega hvað það sé fólki er ekkit sammála um nákvæmlega hvað það sé eins og ætti að vera skýrt af umræðinni við erum góður en mér finnst því aðeins þurfa að tala um rasisma ekki endilega vegna þess að það sé svo mikið kynþáttahatur í sjálfins hér á Íslandi í svona tegum algjörlega klifta og skortna skilningi vandin er þessi ef við spyrjum okkur að því og núna, núna líkur á að skoða crazy hugmyndir, ok spyrjum okkur að þess að því hvað nákvæmlega er það sem við höfum að móti rásisma, klifta og skortna hugtakinu, bara það kvítur maður hattir svartan manna svartur maður hattir kvítan mann Þvist, hvað er það við þetta sem okkur finnst ránt það er eitthvað sem okkur finnst flestum og næstum í öllum ránt sem gerir það verkum að verkuma fólk sem er oft kallað rásistar þólaða ekki þau hataða þau þóla ekki að vera kalluð rásistar af hverju ekki og ég er með nokkra tilur ég held að það sé vegna þess að þegar við segjum rásismið þá hugsa fólk sjálfkvæðan kynþátt og ég held reyndar að það hugsi sérstaklega um litarhátt, húðlitt hreinlega og fólk veit að annað fólk getur ekkit að því gert að vera svona eða hinsinn á litin, maður, maður fæðis bara með einhvern lit og þú er bara með hann nema til koma einhverju húðsjúkdómar sem maður heldur ekki fá þannig að um, fólk er til í að fyrirgefa það jákvönum skilningi og það er til í að svona umbera það að einhver geti ekki að því gert að vera einhvern veginn öðruvís á litin eða að vera einhvern veginn, um, vera einhvern veginn öðrum kynþætti. Ég held að flesti skilji þetta og ég held að þetta sé ástæðan fyrir því að fólk sem er kalla rasistar þólur ekki vera að vera kalla rasistar en það sem er raunverulega að rasisma er ekki það að einn sé bleikur og hinn sé brútt. Það sem er aðverð rasisma er að hann tekur af fólki einstaklingin í sér. Að því að einhver sem tilherir hópi sem brúna fólkinu ætlar að skara fram úr að þá sé að það tekið af þeim einstaklingi vegna þess að hann er fordæmdur. Þannig að ákveði ferir fram að þessi einstaklingur hann geti ekki orðið lögfræðingur eða læknir eða stjórnulega vegna þess að hann er brúnd. og hann getur náttúrulega ekki verið eitthvað annað heldur um brút þannig að svo sem að ætla fólki að, að fólk umbera það svo sem að brútmaður verði lögfræðingur eða eða leknir eða stjórnmálamadur en það sem er vondi rasisma er það að við tökum af fólki réttin til þess að skýna á sínum eigin forsendum þeir eru raun og veru ákveðin tegund af einstaklingshyggju myndi ég halda svona frjálshyggju tegund í, í antir rasismanum allaveg eins og é og er antirassisti vegna þess að mér finnst grundvallaratriði í mannlegu samfélagi að við leifum öllum að, að, að skýna og sínum einn forsendum nú stundum er sagt af fólki sem er kallað rassistar að þetta sé ekki rassist sem ég þetta sé staðrindir ég er tölfræði, gerðu þú svo vel en tölfræði að múslimar eru svonað hins einn og gýðingar eru svonað hins einn og eitthvað svonað þú veist, alltaf þegar samfélög hafa eitthvað nefn skift fólki nýðri hópa þá hefur verið einhver tölfræðilegur munur á þeim hópum og það er óhjákvæmilegt vegna þess að fólki er í greinamuna þessum hópum. Þannig að segjum sem dæmi svona, mjög skiptæmi sem að sést mikið í bandaríkjunum að, að brúna fólki það býr í hverfum þar sem er, eru eiturræfni í veggjunum og lélegir skólar og lélegheilbyrjus þjónusta og fá tækifæri ljóslitaða fólki það er í góðum hverjum það sem maður ekki eittur eftir nýjaveggjunum og það fær lán fyrir húsinu sínu góð lán en ekki vond lán eins og hinn um einn það kemst í almenna skóla á því um ekki þá auðvitað sérðu tölfrælan muna á þessum hópum en hvað er einstaklingur kemur fram og er með góða rengunir og er bara fjandi klár og döglegur og er ekki inn um glæpum og það er sagtuðu komandi Nei, ég ætla ekki að ráða þig reyndar allir genið sinni fáðið við þitt tal vegna þess að þú er brún á litin Þetta eftir að stinga alla þessi hugmynd um að forda um að fólk svona Og aðtöðið að þetta kemur því ekkit við hvort að brún í litinu sé valgkvæmur eða ekki Og nú skal ég aðeins tala um við nokkar múslimana vegna að þess að þegar umræðanum þetta kemur hérna á Íslandi einhverju kallaður rasisti og við komum til að segja nei þetta er ekki rasismi, þetta eru trúabröðu það er ekki kynþáttur, ok, allt í lagi veistu hvað, flott svona alveg laga tæknilega séð skilji kvátt að við en þú ert að fremja sama glæpin þú ert að fremja sömu syndina þú ert að dæmi eitthvað fyrir fram fyrir eitt einn kynni sem kemur þeim ekkit við sem þú ert að leita af og við höfum einhverja ekki betra orð í íslensku máli til að lýsa þessari hegðun heldur en rasisma og þess að nertu kallaði rasisti þóttu sért ekki strángtiltekið að forminu til að tala um kynþáttuða litarhátt voru það að gera það sama og okkur öllum finnst ramt við rasisma annars finnst mér líka alveg þess verið að, að velta fyrir sér, ég minna Ef maður er alltaf kallaður eitthvað sem manni finnst ósangjart, er ekki, er ekki sangjart að velta því bara að þessi fyrir sér. Ég minna, ok, nú er ég, nú er ég sennilega kallar globalisti rosa mikið af, af ákveðinu kreðsu, húttak sem að, ég minna, eftir í hvernig þú skilur það, ég hef ekki mikið við aðtuga, ég vissulega aðhyllist alltjóða higgju, mér finnst frelsið gott, þar af leiðandi er ég hlindur ferða frelsi upp að skynsalunlega mörgum, tjáninga frelsi og bara frelsi almennt. En ef þú setur upp í, upp í grímu heims yfir á það sinna, þá er ég ekki globalisti. Ég er ekki á því að það er nefnar á það yfir öllum heiminum, hvorki þingnið er einræðsherrað, skilur. Mér finnst það bara ekki góð hugmynd. Mér finnst það mjög góð hugmynd ef það er frelsi og líðræði allstaðar og já, mér finnst það mjög góð hugmynd, þann áður en ég veit einu svona hvað hutt að ekki þýðir þá verður ekki sjálfkrafað móðgæðir yfir, ég er svona að velta því fyrir mér kannski er ég globalisti kannski er eitthvað sem ég segi sem að gerir gefur öðrum þá hugmynd að ég sé globalisti og játnvel ef þau miskilja það þá kannski er samt einhver smávælur sannlengur í því, þá er ég kannski að segja eitthvað sem samarmiðst þeirra hugmyndum hvað globalisti sé þannig að þegar þú ert kallaður hvers vegna ég ætla aftur alveg yfir í byrjunina það er mjög auðvelt að taka öll þessu huttök og einnfórlega setja því upp í eitthvað svona skýrar skilgreiningar, eitthvað sem ég ákveð bara ég get alveg skrifað nýður svona hvað mér finnst þú er að rásismi hvað mér finnst að vera populism og svo get ég alveg tekið mig til og, og bölfa öllum öðrum sem mér finnst að vera rasistar eða populistar eða hvað sem er en eftir stendur að við erum ekki alveg sammála um öll þessi huttök og það eitt og sér gerir þau óskýr í eðlisínu, því orð þýða ekki neitt nema það sem við erum sammála um og þau þýði, það er nú vandin við flestessi isma orða það er ekki tilfellið þó, þess að það verður óskýr fólkið sem er mikið í því að kalla aðra rasista kannski eftir ekki að koma skilabóðan nýjum á framfæri ef sá sem les orðin nýjum skilur þau öðruvísi heldur en þú meinar þau þá getur verið betra að nota einhver önur orð bara til þess að koma tjáningun á framfæri algjörlega praktísk atrið mér lungaði að henda því út við tækifærið En minni bara á það, við búum í rosalega skrýtnum heimi og það þarf svo sem ekki að fara út í skamtafræðinu til þess, mannfólk er mjög skrýtið því betur sem að skoða það, því skrýtnarna verður það eiginlega. Það er hægt að vera ítla við það, það er hægt að vera vel við það líka, mér er svona meginatriðum vel við það, ekki alltaf verður það við ekki, en við leitt, ég reyna að láta mig líða vel með það allavega, hvað best ég get En við verðum að taka það með inn í reikningin þegar við tölum við hvort annað og um hvort annað.